Listo, entonces con una tijera vamos a empezar a cortar en zigzag. Bueno, listo, Ángel, y vamos a buscar una tijera y con una tijera vamos a empezar a cortar en zigzag. Listo, dale, empieza, pues. Bueno. Bien recortado sin mordir. Mami, ¿estás aprendiendo a hacer esto? Disculpe, Miss, puede ser en una hoja de libreta porque no tengo hojas Sí, blancas. no, cualquier hoja. La idea es que ella empiece como a recortar. Cualquier hoja, no importa. Ok. Hija, no sé dónde está metido yo. ¿No? Déjate de estar comiéndote el suéter ahora, hija. ¿Y ahora cuál es esa manía? Colocándome la vacuna. Mami, pero tú también. ¿Por qué, mami? Mami, a mi mamá quiere comprar pan. Ya yo corté una. Como muestra la chica. Y así. A ver, muñeca. Muy bien, listo, esa nos sirve, listo. Y entonces vamos a empezar entonces, Sammy, a cortar en zigzag. Mira así. Muy bien, Angeli, excelente. Yo también lo voy a ir haciendo acá. Pero hay que hacer dos rayas de... Yo hice 3, pero si pueden nada más hacer 2 está bien, pero yo hice acá 3. Mira por dónde voy. A ver, muéstrame, Gadi, excelente, Gadi, muy bien. Que nos quede bien bonita, vamos a ir recortando por toda esa línea. Vamos a ver cómo vamos con esa, con la habilidad de recortar. Bueno, mejor, córtalo por acá. ¿Miren cómo quedó el mío? Ahora recórtalo por aquí. Así es. Ya dejaste así. Ya recorta esto por aquí. Por ahí. Por aquí. ¿Qué número va adelante? El uno. Muy bien, lo tienen súper clarísimo. Excelente. Mira, 100. Listo. Dime, muñeca. Yo me sé la familia de 100. También. Bueno, listo. Nosotros vamos a ir despacito Yo para que también. podamos aprendernos muy bien todas las familias. ¿Listo? Entonces, aquí ya tenemos a nuestro amigo el número 30 que se forma con el 3 y el 0. Gadi, coloca tu micrófono para que te podamos oír. Ahora sí. Muy bien. Entonces, aquí tenemos a nuestra familia del 30.
31, Número 31, número 32, número 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Muy bien, mejor dicho, ya se lo saben, esa familia del 30 la tienen clarísima. Me alegro de eso. Miren lo que vamos a hacer ahora, vamos a hacer una actividad. Aquí tenemos varios números que hacen parte de la familia del 10, familia del 20 y familia del 30. Listo, entonces la familia del 10 la vamos a colorear. Sammy, préstanos atención, Sammy. Ahorita terminas eso. Entonces, la familia del 10 la vamos a colorear o la vamos a rellenar del color amarillo. La familia del 20 del color azul y la familia del 30 del color rojo. ¿Ok? ¿De qué colores se me olvidó? No, pero espérate, porque eso lo vamos a hacer acá en la clase. Eso no lo van a pasar al cuaderno. Listo, vamos a hacerlo nosotros acá. Listo. Entonces yo le voy a ir preguntando a cada uno qué número es el que estoy señalando y me dicen a qué familia hace parte. Ángel, ¿qué número es este que te estoy señalando? ¿Qué número es ese, Ángel? Si va el 2 adelante, entonces, ¿qué número es? 36. Ah, 29. 29. Y entonces, si hace parte de la familia, entonces, ¿de qué familia es esa? Del 20. Del 20. Muy bien. 20. Vamos a hacer la familia del 20 de color azul. Gadiel, ¿qué número es este, Gadi? No, pero ¿qué puedo hacer? 12. Ajá. El que ibas a decir. 12. ¿Que hace parte de qué 12. familia, Gadiel? El 10. De la familia del 10. Muy bien. La familia del 10 vamos a hacer la de amarillo. Sammy, ayúdame con este número. ¿Qué número es este? Ajá. La familia del 20. Ajá. 20. 20. 20, ¿qué es? 26, Sammy, muy bien. Entonces, ¿hace parte de qué familia? 20. Excelente. Leire, ayúdame con este número. ¿Qué número es este? Va el 1 adelante. Acuérdate entonces qué familia es. Con el 1. 10 y 19. Bueno, aquí te ayudaron, Leire. Vamos, entonces, 19 hace parte de qué familia? Del 20. Del 10. Muy bien. Atención. Gadi, ayúdame con este número. ¿Qué número es este? Ese 36. 36. Muy bien. ¿Qué hace parte de qué familia, Gadi? Del 30. Muy bien. Sammy, ayúdame con el siguiente número. ¿Qué número es ese, Sammy? 40. Mira el número. ¿Qué número tiene adelante? Hace parte de la familia del 10, Sammy. Entonces, acuérdate. ¿Qué número es ese? 14. 14. Quiere decir que hace parte de la familia del 10. Muy bien. Ángel, ayúdame con el siguiente número. 34, que hace parte de qué familia? De 30. Muy bien. Leire, ayúdame con el siguiente número. 27. Leire. 27. ¿Que hace parte de qué familia, Leire? Del 20. Excelente, muy bien. Gadi, ayúdame con este número. 18. 18, muy bien. ¿Que hace parte de qué familia, Gadi?
De la familia del 10. Excelente. Sammy, ayúdame con este número. Este. 37. 37. Muy bien. ¿Listo? 37 que hace parte de la familia de él. 30. Muy bien. Angeli, ayúdame con este número. ¿Cuál? Excelente. ¿Que hace parte de qué familia? Del 10. Muy bien. Leire, ayúdame con el siguiente número. 22. ¿Que hace parte de la familia de él? 20. Muy bien. Gadi, ayúdame con el siguiente número. 11. Muy bien. ¿Que hace parte de qué familia? Del 10. Excelente. Muy bien. Sammy, ayúdame con este número. 20. ¿Que hace parte de la familia de él? 2. Del 20. Muy bien, Sammy. Excelente. Lo mismo. Angeli, ayúdame con este Es número. lo mismo. No es lo mismo. 35. 35, que hace parte de qué familia? 30. Excelente. Leire, ayúdame con este número. ¿Y el número 10? El número 10, que hace parte de la familia de él. 10. 10, muy bien. Gadiel, ayúdame con el siguiente Wow. número, Gadi. 17. 17, que hace parte de la familia de él. 10. Muy bien. Samara, ayúdame con el siguiente número, Sami. 15. 15, que hace parte de qué familia, Sami? 10. Excelente. Vamos con Angeli. Angeli, ayúdame con el siguiente número. ¿Cuál? Se dicen muchas cosas del mundo de ahí. Decía, ¿Qué número es ese? 18. Muy bien. ¿Que hace parte de qué familia? 10. Excelente. Leire, ayúdame con el siguiente número. ¿El número cuál? Ah, ya. 30. 30 y 6. 36. ¿Que hace parte de qué familia, Leire? Del 30. Excelente. Muy bien. Gadi, ya estamos terminando. Gadi. ¿Qué número es este, Gadi? 32. 32. ¿Que hace parte de qué familia? 32. Del 30. Muy bien. Del Sami, 30. ayúdame con el siguiente número, Sami. Si va el 1 adelante, ¿quiere decir que hace parte de qué familia? Sí. 13. 13, muy bien. Y hace parte de la Tiene familia. cumpleaños. Muy bien. 10. El Sí, día de mi bien. cumpleaños. Ay. El día de tu cumpleaños, muy bien. Angeli, ayúdame Uy, ya con el pasó. siguiente número. ¿Con cuál? 33. Muy bien, Angeli. ¿Hace parte de la familia de él? 30. Muy bien. Leire, ayúdame con este número. 16, que hace parte de la familia de él. 10. Muy bien. Gadi, ayúdame con este. ¿Cuál? 10. El 10, que hace parte de la familia de él. 10. 10. Muy bien. Sami, ayúdame con este número.
Anda con la puta. Animal. ¿Con cuál? Con ese que te estoy señalando. 30. 30, que hace parte de qué familia? 30. El día de mi cumpleaños. Ajá, muy bien. Ángel, y ayúdame con este número. Este que está aquí. Acuérdate que si empieza con el 2, ¿cómo sería? 20. 28. Muy bien, que hace parte de la familia del 20. Leire, termina, ayúdame con este número. 33. 32. 32. 2. Que hace parte Son 2, 6. 30. Y todos me van a ayudar con este. ¿Cómo se llama este? 31. 31, que hace parte de la familia del... Del 30. ¡Excelente! Muy bien, niños, qué inteligentes, ¿saben? Muy bien, Samara, muy bien, todos los felicito. Bueno, listo, entonces ahora vamos a ver o a recordar nuevamente a nuestra amiga, la consonante, déjenme ya se la busco. La consonante N. N, que suena como. ¿Quién me dice cómo es que suena la N? ¿Quién me recuerda? Solita. Muy bien. Entonces, ahora van a prestarme acá atención porque yo tengo aquí una hoja donde les voy a mostrar nuevamente y a recordar cómo es que hacemos esa consonante N, tanto en mayúscula como en minúscula, ¿ok? Bueno, entonces si la vamos a hacer en minúscula primero, entonces acuérdense, Samara, ¿sí nos estás viendo? Sí. Bueno, listo. Acuérdense que la consonante N empieza de la siguiente manera. Empezamos aquí y subimos y le damos la vueltecita. Bajamos. Nos devolvemos por aquí mismo y le hacemos otra lomita que la doblamos y luego bajamos y le hacemos un rabito. Y ahí tenemos a nuestra amiga la consonante N. Luego la podemos hacer también en mayúscula. Que es Mayúscula. en mayúscula es así. Subimos. Bajamos. La cruzamos así como en zigzag. Y luego subimos. Y tenemos a nuestra amiga la consonante N. ¿Listo? La N en minúscula y la N en mayúscula. Muy bien. Pero nuestra amiga la consonante N, acuérdense que siempre va a ir acompañada con alguien, ¿verdad? ¿Con quién va acompañada? Con la A, E, I, O, U. Que son las vocales, ¿verdad? Entonces, ahora vamos a ver cómo sonaría con nuestras amigas las vocales. Vamos a ver. La colocamos con nuestra amiga la vocal A. Sonaría na. Si la colocamos con nuestra amiga la consonante E, sonaría ne. Muy bien. Si la colocamos con nuestra amiga la consonante I, sonaría ni. Muy bien. Y si la colocamos con nuestra amiga la consonante O, ¿cómo sonaría? No. Muy bien. Aquí lo vamos haciendo, mira. Y si la colocamos con nuestra amiga la consonante U, ¿cómo sonaría? No. Muy bien. No. Bueno, ahora
Les voy a mostrar, me avisan si suena el video, ¿ok? Les voy a mostrar una canción que habla acerca de la consonante N, ¿ok? Ya me esperan aquí un momento. Vamos a buscárselas. Consonante N. Vamos repasando. ¿Cómo es que suena la consonante N? Muy Esto yo lo veo. ¿Sí la ven? Sí. ¿Sí se escucha? Sí. No. ¿Se escucha? No. ¿No se escucha? No. Bueno, vamos a verla. Sí, no se escucha. Bueno, vamos a hacer algo. No sé por qué ya no se están escuchando los videos, pero yo se los voy a mandar para que sus papitos se los coloquen allá, ¿ok? Bueno. ¿Dónde? No, yo se los mando ahorita en la plataforma para que se los coloquen ahorita, ¿ya vieron? Bueno, entonces ahora, miren aquí nuevamente tenemos a la N, ¿sí la ven? Sí. En mayúscula y en minúscula como la hemos visto. Entonces en su cuaderno nuevamente los papitos me van a ayudar a colocarles la siguiente actividad otra vez. ¿En cuál libreta de español? En la libreta de español, sí. ¡Mami! ¡Mami! Libreta de español. ¿Puede entrar y ya vengo?